Ayun guys, walking pa ta. Gusto mo guys mag-successful. Mga bulay kagidya. Magyarn ko diyang bulay, no? Pero enjoy the journey guys. Trust the journey. No? Bulong na tulog ng mga tao. So, instead mga trials kanina, enjoy mo. Kasi kabalo ka, nga sooner, hindi ka mag-give up, maging successful guys. Nice view guys. Sa beach tayo guys. Oh. Di ba guys, ang magandaan dito sa Australia guys, kasi kahit anong oras pwede ka tumakbo guys, no? Ngayon it's 9:30, pwede 12, kahit mainit siya, pero maginawa yung hangin guys. Let's go. Sarap guys. Gawat sa init ba? Thank you Lord. Hello Jess. Hi. Work done guys. Night shift tayo today. So, yun na tayo. God bless guys. Hello guys. Gakalo, kabisa work kayong buhok ko. So, kumusta kayo guys? No? Work mode guys. Thank you Lord for the work and share mo sa akin. Hopefully more work Lord, no? And one step at a time. Ayun guys, walking pa ta. Hirap kumita ng pera guys. Madilim na guys. Walking ilaw gid man guys ba. So, tugnaw pa guys, tugnaw. Bala guys. Una bukas nyo guys. Sa Philippines, pisa man ko. Grabe ko obra sundan ko na guys. So, ano ba yan diri? Diri may future ka dyan guys. So, normal gana guys yung magyan mga budlay sa start. Normal gana yan. Enjoy the journey. Ako nag-enjoy ko kaya ako Australia guys. Kabalagi ko yung iba future here. Isad ka lang. And mabuot, be kind, and always put God at the center of your life. Kaya guys, hindi po mag-game guys. Oh guys, sa mga uto tada no. At the roundabout, continue straight to stay on Helena Street. Normal na guys. Basta start ka, normal lang yun niya guys. Abnormal na guys kung lugay na harak man Japon ta. So meaning sa laang imong plano, no? So my goal is maging settle ko guys ya. I want to stay here. Lalo ko di bata ko, lalo di family ko. Gusto ko mag-enjoy sila sang sang life. Exit the roundabout onto Helena Street. Kita mo lang guys, talang-talang po kay gabi naman. Kaya hindi po ko di sa orado ako hindi nga lagyan. But anyway guys, no, almost home already. Thank you Lord for today, for the work, for being safe here Lord. To God be the glory.